สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับวันนี้จะทบทวน Django ครับแล้วก็จะแสดงว่าใช้ Django อย่างไรครับแล้วก็เราจะสร้าง project ที่เด็กของเราครับด้วยครับ so what I wanted to show is Django เป็น free and open source ที่ไหนครับถ้าเกิดว่าจะไป Google แล้วก็เขียนว่า Django Project ข้างใน Google Search link ที่เด็กครับคือ Django the web framework for perfectionists and we'll see the documentation ผมจะแสดงว่า documentation ในสมัยก่อนแล้ววันนี้เราจะแสดงว่าใช้ documentation อย่างไรครับแล้ว installation ใช้ installation อย่างไร set up the database all this information we're going to go over และเราจะทบทวนทั้งหมดนี้ด้วยครับแล้วก็แสดงว่าใช้ทั้งหมดส่วนของ Django ด้วยครับ we have requests and responses เราจะทบทวนนั้น models and admin site viewing templates forms and generic views, testing, static files, and customizing the admin เราจะทบทวนทั้งหมดในนี้แต่ถ้าเกิดว่าอยากไปถึง tutorial ทำได้อันนี้คือ tutorial ข้างใน Django คลิกนี้แล้วครับและจะแสดงว่าใช้ tutorial อย่างไรครับแล้วก็สร้าง project อย่างไรครับและหลังจากนั้นจะแนะนำทั้งหมดไฟล์เราจะทำนี้ด้วยครับ but before we go into that I also want to show you where we can go to get more information อันนี้ site คือ Stack Overflow so if we just go Stack Overflow ข้างใน Google ของเราครับ it's a very popular site เขียนว่า Stack Overflow และ Stack Overflow link ที่เด็กครับไป Stack Overflow และข้างหลังที่นี้ public Q&A get answers to more than 16.5 million questions so ถ้ายังไม่ชัดเจนกับ Stack Overflow ไปที่นี้ได้เป็น resource ที่ดีที่สุดในโลกครับ it's the best resource in the world for any coder doing anything และถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่ามีภาษาเป็นนิยมที่สุดในโลก or the most popular we'll have JavaScript is obviously the most popular. Java is coming up there because it's taught in university levels. But Python is right on its heels with a lot of different questions. แล้วก็มี Django ข้างหลังที่นี่ครับ so it has quite a big following with over 250,000 questions. And so when we look at the popularity of Django and we look at the popularity of Python, they are still quite popular. But I personally ผมคิดว่า Django เป็นภาษาเป็น framework ที่สุดให้เรียน framework ใช้อย่างไรครับ so what I mean is ถ้าเกิดว่าผมเรียน Django สามารถถึง Ruby ได้สามารถถึง Dart ได้สามารถถึง JavaScript ได้ concept ทั้งหมดข้างใน Django สามารถในภาษาอื่นๆได้ครับเพราะว่า Django logic is very crisp very clean very easy to understand and I'll show you how to move through the models the views the URLs right now these terms might not make any sense but I will show you how to use all of these things in the future and we can also plug in internal APIs and external APIs. Very easy to make all these API calls. ถ้าเกิดว่าไม่ชัดเจนกับ API ไม่ต้องคิดมากผมจะอธิบาย API คืออะไรในอนาคต Django จะมี authentication ข้างใน built-in authentication ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ library อื่น Django จะมี authentication built into the platform. And it also handles very nicely URLs for other users to be able to come to. So we get very clean URLs. We don't have all the other, we get URLs that look exactly like this. It's nice and it's clean and I know where to go and I get the information. I don't have to worry about all the other stuff coming after a URL. So it just looks nice. แล้วก็มี modularity ด้วยครับจะมี application จะสร้าง application ข้างใน project ของเราครับโอก application จาก project แล้วก็ใช้ใน project อื่นครับและ project และ application แตกต่างระหว่างคืออะไรครับผมจะอธิบายว่า project คืออะไรและ application คืออะไรครับและมี project คือ base mapping for each component application so project คือ base ของ structure ของเราครับเป็น foundation ของเราครับและข้างใน application อันนี้จะส่งให้ลูกค้าอยากใช้อะไรครับ so this will be the actual delivery to the clients based on what they want the application คุยกับ database ครับ application คุยกับลูกค้าด้วยครับ project จะแค่แสดงว่าอันนี้คือ database อันนี้คือ request ของลูกค้า so the application delivers the actual request but the project facilitates the request so that we will see clearer in the future and when we look at what Django is a model view template so architecture ของนี้ครับ we create a model or attributes to store and display so we want to
have a database with these attributes and we want to show these attributes. That happens in my models.py. I extract data ผมจะดึงข้อมูลจาก database จาก views ครับแล้วก็จะแสดงว่า HTML ควรแสดงอะไรครับและหลังจากนั้น HTML จะแสดงว่าใช้ข้อมูลลูกค้าอยากใช้อะไรและเราอยากแสดงลูกค้าอะไรครับและสุดท้ายครับเราจำเป็นต้อง map URL to view ครับ so I'll show this in greater detail but initially we have a client ผมจะทำ request ให้ server ให้คุณครับและคุณจะมี URL mapping จะไปถึง view จะไปถึง2 ด้านครับครั้งที่แรก model และครั้งที่2 HTML จะดึงข้อมูลจาก model หรือจาก database แล้วก็ไปถึง HTML แล้วก็กลับ HTML ถึง URL so I get this nice URL goes to view does a lot of the work and then the view presents to me the user the information I wanted. So before we go any further, I wanted to get into how to install Django ครับตอนนี้มี terminal window ที่นี้ครับและข้างใน terminal window ยังไม่มีอะไรครับถ้าเกิดว่ามาจาก prerequisites ครับจะเราทบทวน virtual environment ครับมี2 วิธีสร้าง virtual environment ครับอาจจะมี python -m or python 3 -m venv แล้วก็ environment name เขียนแบบนี้หรือถ้าเกิดว่ามี actually ผมจะสร้าง environment or ผมจะสร้าง folder ที่นี้ครับ so we'll call this Django first project และจะเข้าไป Django first project และข้างใน Django first project จะเขียนว่า python -m venv และ venv underscore first project and there we go whoops no module name venv did I create that right whoops all right so python virtual environment และจะไปถึง documentation ของนี้ครับ and did I not create that right? Oh ขอโทษครับจำเป็นต้องเขียนว่า python 3ขอโทษครับ python 3 -m venv first project and จะสร้าง first project ของเราครับข้างในโฟลเดอร์นี้ครับจำเป็นต้องรอประมาณ2 วินาทีครับแล้วก็มี first project ที่นั่นครับและข้างใน first project นั้นครับเข้าไป source virtual environment first project bin activateและเราจะเปลี่ยนไปข้างใน virtual environment ของเราครับ so hopefully from the first video you were able to see how to create a virtual environment and then enter into the virtual environment. Now I know that at this point if you're new to virtual environments this might still be very confusing. You might not still have your virtual environment set up, but how do I know what's in my virtual environment? I can do a pip list and I'm going to make this font a little bit bigger and we see ข้างใน virtual environment ของเราครับยังไม่มีอะไรครับไม่มี Django ข้างในแค่มี pip and setup tools so ผมจะสร้าง virtual environment or ผมจะสร้างinstall ติดตั้ง Django ครับ so from our documentation ข้างในนี้ pip install Django alright so now I'm going to move into the Django project setup this is the base structure to support the further applications that we will build so ข้างในนี้มี Django install แล้วครับ so I'm going to open up my folder here and we're going to take a look at what we just did so ทำนี้เล็กกว่านี้ we're going to move this over a little bit and give this some more room and file open และจะเปิดอะไรครับ first project ข้างในนี้coding 101 and we have a Django first project and we have virtual environment first project และเข้าไปที่นี้ครับ so we have our virtual environment first project ข้างในนี้อันนี้คือ virtual environment ถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นว่า Django file ที่ไหนครับเข้าไป lib เข้าไป python 3.8 เข้าไป site packages และข้างในนี้มี Django files ทั้งหมดครับ I'm going to keep this open because this is going to be very important when we start configuring Django แต่ก่อนเริ่มครับ
what I'm going to do here in my command line is just type in, make that a bit smaller. There we go. What I'm going to do now is Django admin, start project, and give ourselves a little bit more room. And we'll call this first project. So now we have a first project folder up here. Mi first project kangbon tini kap. Le kangbon first project or kangnai first project. Mi song sing ti kap. Mi first project. Le kangnai command line kong rao kap.ผมจะ cd ข้างใน first project และทำ ls ใน ls มี first project และมี manage.py ด้วยครับมี first project และมี manage.py ด้วยครับ so I have those two things here in my first project. I'm going to close virtual environment first. So now in my first project I can go cd or I can do an ls first project และระวังครับอันนี้first project, Tangnai first project. So this is a little confusing, but you'll have first project as your folder, as your main folder for the project. That is what I called my first, this is what my project name is. Django Autonomat, Griekwa, first directory, first project, le Kangnai nan, mi settings file, URLs file, le mi initialization file, Tangmo nan, Kangnai first project folder, duai. So Django does this automatically. เรียกสร้าง first project แล้วก็ข้างใน first project จะสร้าง first project อีกครั้งครับแต่ข้างใน first project นี้มี settings file มี URLs file มี ASGI มี init.py ข้างในนี้ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ init.py ASGI and WSGI เราจะแค่ตั้งใจบนทั้งสองนี้เราจะตั้งใจบน settings file ที่เล็กครับ so before I go into the settings file ผมแค่อยากแสดงว่าเกิดอะไรเมื่อไรผมจะวิ่ง Django server. So now what I'm going to do is run the Django server just to show you before we go into these filesเกิดอะไรครับ So all I have done so far is Django admin start project first project และผมไป cd first project ของเราครับ So ตอนนี้ผมข้างใน first project ของเราหลังจากผม cd ข้างใน first project และมี first project folder และมี manage.pyผมอยากอยู่กับชั้น manage.py so I want to do a Python และในนี้ Python version คืออะไรครับ Python version ผมจำเป็นต้องensureว่า I have to make sure เป็น version 3.8.2 or 3.6 or 3.7 3.9 ก็ได้ครับ anything มากกว่า 3.6 ครับ so I'm going to do Python manage run server อันนี้สำคัญครับ so we're going to use this quite a lot but manage run server และทีเดียวครับจะแสดงว่า oh wait a second มีไฟล์อื่นมาที่นี่ db.sqlite3 db.sqlite3 สั่งแล้วครับ so Django จะสั่งนี้อัตโนมัติหลังจากวิ่ง server ครับ so don't worry about that เราจะ explore นั้นครับเราจะเปิดนั้นในอนาคตครับแต่ให้วันนี้ครับแค่จะแสดงว่าใช้อะไรครับ so we want to get to this point the install worked successfully congratulations awesome cool all right we are good to go แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมปิดนี้ control C จะเกิดอะไรทีนี้ whoa can't be reached site can't be reached so what that means is ผมจำเป็นต้องเก็บนี้วิ่งครับ I have to keep this running in one window so we're going to get used to using two windows so ใน window นี้ผมจะสั่ง Django ครับผมจะเริ่ม server ครับ okay server is back here and now if I want to make changes I need another folder or need another tab ใน editor ของคุณครับ or ใน terminal window ของคุณครับใช้ command T ได้ครับให้ terminal ใหม่หรือสั่ง terminal window ใหม่ข้างใน Windows ครับ so notice in a new terminal window I don't have my my nice where did it go there we go I don't have these parentheses and the name of my virtual environment ไม่มีชื่อของ virtual environment ของผมข้างใน window ไหมครับก็จำเป็นต้องเข้าไป virtual environment อีกครั้งครับ virtual environment ที่ไหนครับในข้างล่าง folder นี้ในข้างบน folder นี้ครับ so I have to do
a source // จะเข้าไปถึง folder level ข้างบนหรือข้างนอกนี้ครับและจะมีเท่ากัน venv first project so เขียนว่า venv first project tab bin b tab และ a tab activate แล้วก็อันนี้จะเปลี่ยนไปถึง virtual environment first project cool now I can make sure that ถ้าเกิดว่าผมอยากวิ่งเข้าไปสกรีนนี้จะมีวิ่งจากข้างใน virtual environment ด้วยครับ okay perfect so what do I want to show so settings has all of the things that I want to change and all of the things that are pivotal or important อันนี้สำคัญมากให้ Django Project ของเราครับ so ข้างใน Django screen นี้ถ้าเกิดว่าผมอยากไปถึง tutorial polling app or Django community or Django documentation อันนี้ link ไปข้างนอกถึงexternal website ของ Django ครับ so this will take me to Django docs for Django this will take me to the tutorial ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียน Django app ที่เด็กของผมครับหรือถ้าเกิดว่าผมอยากไปถึง Django community ไป Django community website ถ้าเกิดว่าอยากใช้ Django community ผมจะแนะนำว่าใช้ Stack Overflow ดีขึ้นครับ or ดีกว่าครับ okay so with that อันนี้คืออะไรครับผมจะแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับ but I just want to show you all of this stuff is static entries so this is a static entry that gets referred to later on this equals this this equals this strings booleans lists อันนี้คือ list ด้วยให้ installed apps อันนี้ list ให้ middleware ครับอันนี้เป็น string ของ URL configuration อันนี้คือ list และข้างใน list มี dictionary และข้างใน dictionary มี list อีกหนึ่งครั้งครับ so if I want to get to this one I would have to say templates 0 dir's value and then the value would be empty list there or if I want to access any of these มี dictionary ข้างในมี list ข้างใน dictionary so all these different things we've seen in the previous Python module มี database engine คืออะไรเพราะว่า Django มากับ database แล้วครับ so we're going to see how to use that ในอนาคตครับเราจะเห็นว่าใช้ในอนาคตครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยน database ถึงPostgres หรือถึง SQL MySQL หรือถึง Maria ไปได้ครับหรือเปลี่ยนได้ครับและมี password validation อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะใช้ authentication ของลูกค้าของเราครับและไม่ต้องเรียก database หรือ เรียก library อื่นครับ Django มี authentication database แล้วครับและมี time zone ด้วยครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปภาษาเปลี่ยนไปได้ครับจะแสดงว่าใช้ localization วิธีใช้อะไรอย่างไรครับและถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปtime zone ใช้อย่างไรครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนถึงกรุงเทพเปลี่ยนไปอย่างไรครับและ time zone และ localization all of these use these values as true or not true so language code this is localization and this is time zone so use these true or false up to you แล้วแต่คุณครับแต่อันนี้คือ basic this is by default okay เราจะต่อไปถึง URLs ข้างใน URLs ไม่มี URL มีแค่นี้ URL ครับ /admin so or admin / ถ้าเกิดว่าจะไปถึง admin / จะเกิดอะไรครับ so here how do I use these URLs ใช้นี้อย่างไรครับ so we just go to /admin now I have Django administration okay ใช้ Django administration อย่างไรครับไม่รู้ครับ so here I'm going to do what is called a create super user so here we're going to go to our site and this new window I have open เพราะว่าอันนี้ window ใช้ไม่ได้ครับอันนี้ window นี้ใช้แล้วครับ so this one's already being used it's already serving the web page so if I want to run anything in here I need to use another window so Python and manage py and create super user ผมจะใช้คำศัพท์นี้ครับ so in our documentation we can find let's see where the search is in here and we can go to create super user and in here Django admin and manage or py we can go to our first one and here we have if I search the page create super user Django admin create super user or Django admin super password so ถ้าเกิดว่าอยากสั่งadmin user จะมีทั้งหมดพลังข้างในทั้งหมด
อำนาจของเว็บไซต์ของเราครับจะสั่ง user นั้นครับ so I'm going to do Python manage create super user and in here whoops so we get this error no such table auth user okay so ก่อนเริ่มbefore we create a super user จำเป็นต้อง store super user store users in general ข้างใน database ครับ so here เราจะเห็นปัญหาที่นี้ครับ you have 18 unapplied migrations your project may not work properly until you apply migrations for admin auth content types and session ทีนี้สำคัญว่าคือ admin และ auth so ผมจะสั่ง Python ผมจะapply migrations so เขียนว่า apply the migrations so apply the migrations อย่างไรครับมี2อันดับครับ so run python manage migrate เขียนแบบนี้ได้ครับแต่ก่อนนั้นครับ python manage make migrations แล้วก็จะเขียนว่า nothing to change no changes detected so this is going to be very important อันนี้สำคัญมากเมื่อไรเราจะสั่ง application ของเราครับ and I'm just going to do a python manage migrate just like it's written here so control C และ control V migrate และสามารถทั้งหมดนี้แล้ว don't worry about this right now ถ้าเราไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับแต่อันนี้แค่สั่งทั้งหมด table ของ database ของเราครับ so we have all these tables now in here อ่าน database แบบนี้ไม่ได้ผมจะแสดงว่าในอนาคตอ่าน database อย่างไรครับเมื่อไรวิธีเราอ่านถูกต้องได้ครับ and then I can do create super user all right so I want to use the word admin and I don't want an email address and I'm going to put in the word password and password again password is too common so bypass password validation and create the user anyway yes I don't care for right now my password is just password so ข้างใน Django admin ของเราครับเขียนว่า admin and password เลขเข้าไปถึงที่นี้ครับถ้าเกิดว่าผมเห็นอันนี้ทั้ง2 column เลขข้างใน database ของเราครับ so these are already in our database if I go to groups there are no groups but if I go to users there's my admin user ผมสั่งนี้แล้วครับและถ้าเกิดว่าผมอยากเห็นว่า admin user ของนี้ครับไปได้ครับและถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยน password ได้ครับ so I can change the password in here so raw passwords are not stored so there's no way to see the user's password so Django me password protection แล้วครับอันนี้คือ password hashed out and I can change the password ถ้าเกิดว่าจะไปถึง this form และจะมีโอกาสมีเปลี่ยนไป password ถ้าเกิดว่าเห็น password form แบบนี้ในเว็บไซต์ใน edit ครับจะใช้ Django more than likely จะใช้ Django ครับใน backend ของเราครับหรือของเขาครับwe're going to get into permissions, active, staff user, and all of that. And then here are the groups they belong into and what permissions they have. Last login, so we get all of this tracking automatically. This comes with Django. ไม่ต้องสั่งอะไรครับอันนี้ทั้งหมดมากับ Django แล้วครับถ้าเกิดว่าผมอยาก admin user ที่นี่ครับแล้วก็ผมอยากเพิ่ม user ที่นี่เขียนได้ครับwe'll call this new user 1 or we'll call this user 1 และ password จะเขียนว่า password and เขียนว่า password อีกครั้งครับ can't be too similar must contain at least 8 characters can't be a commonly used password we'll see if we can save this and it might give me an error so the two passwords whoops so I get error fields or error checking in here the two password fields didn't match so password password and we'll see the password is too common okay so I can't do that so password 1 2 3 password 1 2 3 and there we go so user 1 was added successfully and my algorithm here is this is my password hash อันนี้ไม่เหมือนกันกับ password ของ admin ครับ whoops if I go back to my users I'll go to admin it's a different hash altogether and you can see on your side what that hash is and it's very different so user 1 is not a staff user by default and is just an active user ไม่มี staff user ไม่มี super user ไม่อะไรไม่มี group อะไรครับ and the last login haven't logged in ever so there's nothing there
ถ้าเกิดว่าจะ log out และ log in again now do we have permission to log in I don't think so but we'll see เข้าไปไม่ได้ครับ for a staff account so now that user just because we created them does not mean they get to log in ถ้าเกิดว่าจะไปถึง admin password ไปถึง users และเปลี่ยนไป user 1 to staff status and then we can designate whether the user can log into the admin site cool จะ save ที่นี้ครับและจะ log out จาก adminและ log in again as user 1 and we'll have admin or sorry password 123 oops there we go so site administration may me permission view or edit anything my actions none available okay good enough now we'll go back out and we'll come back in as admin and log in again and key in passwordไม่ได้ครับ so now if we look at user 1 and we look at the last login now there's an actual timestamp for the last login so Django tracks a lot of things for us automatically does a lot of stuff for us automatically has a lot of group permissions and everything for us automatically so there's a lot of powerful features that I'm just getting for free ข้างใน Django framework ที่นี่เราใช้ทั้งหมด features และ features มากกว่านี้ข้างใน web page ของเราครับเมื่อไรเราจะสร้าง admin page หรือ user authentication and login so for today I wanted to show you how to get Django up and going and introduce you to the admin page and just show you around on how to get to the settings files ครับ and next we will get into changing เราจะแสดงว่าเปลี่ยนไปadmin site นี้ or main site นี้อย่างไรครับ we'll dive into the URLs and the actual views but for today just an introduction แค่อยากแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับและทบทวนครับถ้าเกิดว่าอยากใช้ admin page จำเป็นต้องที่นี้ข้างในสีแดงครับเมื่อไรเราจะวิ่ง server จะมี error นี้ครับและจำเป็นต้องวิ่ง python manage migrate so we have to run this command once we run this command then จะสั่ง database ของเราครับที่นี้ครับ so we ran python manage migrate และจะสั่ง database ของเราครับและข้างใน database หลังจากนั้นสั่งครับเราสั่ง create manage user or sorry create user super user และหลังจากนั้นจะมี admin user so หลังจาก admin user สั่งแล้วครับเข้าไปถึง admin website ของเราครับ and then we could log in and create another user so that's what I want to show you today ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับข้างใน YouTube ข้างใน Facebook ครับถ้าเกิดว่ามี if you have any suggestions on how we can make the lessons better or how we can add more content to help you learn let us know and we'll see you next time bye everybody